Hello guys, good morning. Siro kanggíto rokom rokompé pédong sara jojok sara dung. Aipé ansídung dei siro. Ba gorom gela sara sarpémílo dupodak rokom désin kangkandak. Oroké kangkíto Appun kídísé kangkano phone nadung. Red rose. Oroké kato rokompé Appuném kabegya mampé asin mépoda. Mokko émdakson. Oke guys, sukum olokké oying attaram bilíktak. Porogo kosin banggel bilíktak. Kato ukum lokké rampé attar bilíkmílo aipé mépodak. Supak orokké bonaiyé sé porok sok lédulo kumrang oying ranggela. Kumra dém sémpé rali gotakbong. Ngo rangge ola doldung eikedin karon gorom dak aipé. Usala dung kato guys. Ké supak porok ajin dém líklíkyébona leg piece dém ngo aipé hamba dolída émpil hammípé líkdung. Ké supak kulubo gela usa mopoyé, guys. Nolu rala oying dolídang né dolímané comment ko bilang. Porok ajin hamba rala aipé dopodak. Guys, odokké ngok channel sém subscribe bilang, share bilang. Ké supak usala dung. Aikabong oyisé baru. Guys, odokké nolu oko oko lokké ngok video sém kaduji comment ko bilang. Ké last do norosingho ko líklíktubona nampo dopé émna. Nampo nampol dopo dopo émna. Supak oyisé aikabong, joiyébong. Sa, bye bye. Odokké ngo dopopé dei guys. Lékoda ríksulangkupé.